104.5 megahertz igona FM siyakwamukela ubusanogena apha emini maqanda #Happy Tuesday. Good abani wena kule Tuesday. Ungakwazi into yobana ke usibhalele pha ku Facebook ngona FM official ubulise nje bad uthi Happy Tuesday kulo osenhliziyweni kuwe. Manoqobise nje kwasobe sinako namhlanje apha enkqubeni pha ndinazo nje into ezimbalwa endinazo for nina. But ungalibaleke la date yethu. Ungalibala date yethu sinelabali olithandayo. Lithi akwaba nendazile yalazi masibali khona phange kore 2 ungaphoswa noqobisa nje kosebisinako apha enkqubeni namhlanje 12 zabeke ndikuphatheleke imisebenzi within i-Eastern Cape phange iqala ebeni kwensimbi ke yeshumi lesibini ke ndikuphatheleke amatholethu endaba phange ngensimbi eqala leli ndaba zangu njalo bathi ungalibali ke into yobana ndine-trending stories ndinento yonke mandisho ndiyilungise kwangoko because ndiyabona uba iminxeba yam iyakhala iyalighter. I-phones azivula pha nge-22 kanye mandithi nge-10 22 because ngiyenazi nge-10 tuzavula ixeba nikwazi into yobana nisifonele pha ku-072 645 9964 072 tshilo ke nathi sikhona ku-TikTok. Baleke nje wena uyokroba uba umane besithini kanene pha ku-mid morning show okanye DJ Luja besithini pha ku-breakfast show okanye bhala uthina apha emini maqanda masihambe siyekobeni xa sibuya uyazi we've got nothing but the best for it.